Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras Noticia pa awe djarason dieseis di october. Awor ate un ora pasa nos a parti luna october na dos, ke ora bai a diesinku dia y mei, osea ta 31 dia october tin. Awe nos programa nos tin the man himself, E coordinador, e laga mi asina director, mi aki rato mes lo splica di e organisacion Hype Events cu ya pa cinco aña, esaki tabata di cinco aña, e prome lustro cu sa haci organisando regata, otro tin otro eventonan tambe, pero esun di regata y cune nos ta bay papia en especifico riba regata number 52 cu ta dje aña aki. Bon tardi Hennyson Benison, bon bini cu nos. Bon tardi nochi y un saludo na bo oyentenan tambe. Ma introduci bo bon, the man himself di Hype Events. Si, un di hendenan di Hype. Mi ta comprende, pero si. Abo ta direct, ta ki Hype Events ta? Ki ta un organisacion, asociacion, fundacion, NV? No, un, un BV. BV? Si, un BV. Nos ta Organisa eventonan, nos tin material di di eventonan tambe ku nos ta huur, stage, kosnan asini. Stoel. Stoel, keseinan tambe. Bia yo wak bai. Si, si, si. Ta bo kompetidor, no nada. Ta negoshi. Nos ta traha bon kos. Ta negoshi, ta negoshi. Si. Si, entonces esei esei ta lokual ku nos ta hasi i banda di dje tambe un di e evento mas grandi ku nos ta hasi ta regata. Ok. Bo sa bira hopi konosí manera bo ta bisa di eventonan vooral rondó di Pasku. Tambe si, tambe nos ta hasi. Un par di evento bunita ta tin un bia ku una sneu ku kosnan pa riba ya. Esei nan ta sigui kontinuá, ta tradishonal bo sa lo sigui ku nan tambe? Si, nos ta sigui sigui ku nan. E ta un di nos un di nos ideanan ta komo komo Organisashon loke nos ke hasi ta nos ke trese eksperensianan diferente na Boneiru dor di krea eventonan ku kosnan diferente ku ta hiba bo eigentlik e pensamentu ta pa hiba bo na un otro mundu. Pa saka bo for di Boneiru. Saka bo for di Boneiru, si. Na Boneiru mes pero saka bo for di Boneiru den e eksperensia ku bo ta haña ku bo ta na un otro lugá ku bo ta bo ta mes ta mak mei kosnan ku bo no ta mak mei fasilmente kinan. Esei ta nos ta purba hasi den den eventonan ku nos ta hasi. Anto vooral den esun Pascu ta esun ban bisa mas grandi ku nos ta hasi ègt e tipo di di kos ègt un eksperensia hopi grandi. Si. Ki mas tipo di evento boso ta organisá? Nos ta hasi eventonan privá tambe pa pa kompanianan ku ku tin kualke aktividat nos ta nos ta organisá nan nos ta sòru pa Manera bisa e ekiponan ku nos tin tambe material nos tin nan pa traha den bar etcetera. Por ehempel si ami ke hasi algu na mi kas un voorbeeld mi ta duna. Dus ora bosan ta duna mi idea of ta mi duna bosan idea bosan ta ehekutá? Nos por hasi e kompleto Pau ke nos por bin nos por sinta huntu un dia bo ta bisa mi kiko ta e kosnan ku ban bisa abo lo ke ki ta e idea ku bo tin ongeveer nos tambe ta brainstorm ku bo riba e idea anto nos a vooruit kompleto. Nos por hacié for di ban bisa A tot Z. Invitacion, tur cos. Tur loke tin rondó dje, ruim op despues, tur cos. Sí, tur cos nos por. Ta ta yega na un prijs. Sí. Anto, boso ta organisa shownan tambe pafó? Por ehempel, un banda ta bin toca. Pafó di Boneiru? No, no. Aki mes. Por ehempel, na kalke establecimento, nan sa hasi den kura di kualke negoshi. Sí, nos a yega hasi den den pasado nos tabata organisa mas tantu aktividat, eventonan grandi. Ultimo evento ku nos hasi grandi tabata ku Grupo Extra, tabata ègt un konsierto. Grupo Extra konosí p'e kantika di Emborracheré. Oké, sí, sí, sí. Dus esei nos a hasi, tabata nos lastu evento ku nos hasi ègt evento grandi pa públiko, abrí pa públiko kompleto. Oké. Dus, sí. Boso ta enfoká riba un sierto kategoria di públiko? No direktamente, nos ta, ban bisa mayoria di nos nos eventonan ta Ban bisa den e grupo mas grandi ku nos ta haña ta binti pa pa sinkuenta aña ongeveer. Pero atrobe manera e evento di di Pasku ta nos haña hopi hende grandi tambe. Si, lógiko ke. E ta e ta varia di e aktividat ku bo ta hasi. Si, si. I te den momentonan aki satisfecho ku bo ku bo hype? Sigur, nos a mi a hopi kontentu sigur ku e team ku nos a a desaroyá. Na kuminsamentu ègt nos a kuminsá mi a yega bèk Boneiru 2013 anto. Eigenlijk e idea cuminsa di di ami cu un grupo di amigo eigenlijk ban haci algo toch pa pa e hobennan cu ta bini zomer bek Boneiru pa haci algo leuk bo sa un un evento na Caras Beach nos a haci e prome anto despues di esey eigenlijk el a groei uit den ban haci mas actividad entonces si nos haci varios y despues cu el a cuminsa ban bisa cu eso body. Awor bo tin un team consistiendo di. Si awo ke nos tin un team Fiho i i i Sí, sí, nos tin nos tin nos hendenan nos tin nos hendenan fiho i tambe nos tin hendenan ku ta ku ta yuda. Pa evento. Sí, por ègt pa ora di evento bo ta bo ta hala en. Huur nan en, sí. Sí, hendenan di bar, hendenan di catering etcetera. Sí, bo ta huur en per event. Sí, per evento. Pero bo tin un nucleo fiho. Ku ta traha sí continuamente tambe. Sí, sí. Esei nan ta parti di e BV tambe. Sí, esei nan ta sí. Empleado, mi sa komo ta Sí, sí, nan ta parti di e team. Bo tin Deuna, bo tin Cuchi ku ta tene programa serka bo, bo tin Elaine, Sherlison, bo tin Shama, Dede, dus asina nos tin un grupo di. Bo sa tin un grupo ku ta fiho. Si. Bo sa ta brainstorm tur ora ku otro. Ok, hopi bunita. Bo sa, bo a bisa mi na kuminsamentu, sinku aña pasá bo sa a keda aserká òf bo sa a ofresé bisa kon pa organisá regata. Kon el a bai? Eigenlijk el a kuminsá na 2013 ora nos a bin bèk mes. Nos tabata nos a hasi e promé evento despues eigenlijk ta tin e regata e aña ei anto ya e regata e aña ei no tabata bo sa ta tin un par di aña kaba ku E ta slow. Si e ta el a slow down basta anto e nan eigenlijk nos a kuminsá aserká e gobièrnu ku ta tin e tempu ei nos a kuminsá aserká nan bisa nan bo sa nos tin interes pa pa yuda nos a aserká Byron tambe e tempu ei pa yud'é nos sinta kuné brainstorm tambe erover. I asina eigenlijk nos a kuminsá mustra interes pa pa organisá regata. Anto na 2015, segun mi tabata den mei asina ei, nos a wòrdu aserká dor di e tempu ei diputado Silberi tabata sintá. Si, Di sinku si Silberi. Si, si tabata di Silberi. Nos a sinta kuné, anto el a bisa nos, bo sa, den e momento ei e organisashon promé a entregá nan retiro, anto nan a mester un hende pa organisá regata. Aña ei, aña ei mes. Berdad? Sí, Mei pa se ta mei. Sí. Dus, nos a bisa nan, bon, nos tin interes den pero tabata un di e kosnan ku sigur nos ta kier a a yuda di dje, dus sigur ora nos ègt nan a pidi nos pa traha un un plan di kiko nos lo bai hasi, mustra tambe ta ken tur nos tin den e team, pa nan wak si e ta ègt un kos ku tin base. So ya, nos tambe ta komo organisashon tabata nèt nobo, ke nos no tin un nòmber, nada ainda. Sí, riba e parti ei. Pero mi splika riba e parti tambe un beki. Anto di nos a eigenlijk nos a entrega nos plan di mas hende tambe ku a entrega plan seka seka e tempu ei tabata Skal ku Indebon tabata esnan ku tabata ègt enkargá ku e parti ei pa buska un organisashon anto di nos a entrega nos plannan i al final nan a kis nos pa hasié anto un di e kosnan pasobra manera bo bisa e parti di laman ku nos no ta tin nos no tin eksperensia den den dje tempu ei organisando un evento dus nos a eigenlijk Nan a invitá bisa nos, nos nan tin nan mes tin un organisashon ku ta ku por hasi e parti laman ku por organis'é, pero solamente e organisashon no ta no tin un no tin un no si no tin un nòmber un entidat ku nan por por hasi dus nan ta nan ta hinké bou di nos, pero ku e pensamentu ku nos ta hasi e parti di festival anto nan ta hasi e parti di di laman. Dus esei tabata e promé aña tabata asina i e di dos aña tambe. Nos a bai ku e mesun opzet ei eigenlijk ku nan ta hasi parti di laman, nos ta hasi parti di di festival i eigenlijk koordiná henter e e aspekto tambe di di tur e aktividatnan huntu. Pa e kosnan tòg keda riba, a bisa ku por nan e kosnan ku ta ku ta kontrario na otro. Sí. Oké. Anto pero e grupo ei a keda. Ke tu bai ta den bo stan pero or ta ta autonomo la misa autonomo den bo den bo stan. Ese e tabata te ku e di tres aña. Ah, Di ok. tres aña nos a despues di tres aña nan a bisa ku nan no ke nan no ke hasié mas, nan a hala atras. Anto eigenlijk si e tabata aña pasá nos a nos eigenlijk forsá di di ban nos mes tin bai hasi parti di laman tambe ke men ban bisa mas tantu. Esei a pone ku mi mes mester a bai vertí hopi mas tantu riba riba e parti di laman di Di bo sa echt vooral contactonan, Sí, busca correcto. busca contactonan Ok. cu cu e otronan ta tin eigenlijk tur e tempo. Y ya, bas nos a siña hopi den den e tempo ey di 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 bo mester conoce parti di laman mas mas diep, haña contactonan cu cu ta necesario. Dus e ta e ta un great experiencia si cu cu nos por a mak mee. Pero awor aki e tur dos ta cay bou di boso. Sí, awor aki sí. Aña pasa cu Ah, ya. aña pa sí tabata bo a bisa. Eigenlijk ofishalmente promé tambe, pero awor Sí, ki sí, awor echt, ki ta- echt, echt ta ta hype ta si. Si. Ya bo sa nan ta kai bou bo sa. Si, si. Dus, Hopi bon. Si. Un, laga nos kuminsá ku e parti di sitio. Si. Sinku aña, dos, tres bia bo sa mester a kambia sitio? Tres bia bo sa mester a kambia sitio? Nos a kuminsá e promé aña nos a nos a bai na Coco Beach, loke ta Coco Beach awor aki, si tabata e pensamentu ta ta ku Net e tempo ei ta nan ta drechando, nan a drecha ful e area di di kos i nan di sunset, e nan a drecha e beach i nan tambe, dus nos di osea den e dire semper regata ta Su origen ta e nan tambe, dus what about nos bai bai kuné na e sitio i nan bek pa pa tòg kambia kosnan un tiki, trese un un diferensha, anto el a bai bon. Si, mi ta acorda e entrada tabata. Na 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 de la man. beach. Sí, na na i de beach ku na de la man. Correct, sí. Sí, anto um, i nan hende por a drenta paden. Dus i nan tabata un Suficiente lugar di parkeer. Sí, ta tin basta. Lugar di parkeer. Loke nos a hasi tambe ta nos nos a tin un un um, trein, trein, trein blauw ku ta Sí, sí, mi ta kòrda, sí. ta kore tambe buska hendenan riba e e kaya di di kaya Amsterdam, Amsterdam i sí, nan tre- i tres, kore sí. buska hendenan, sí. Sí, mi ta kòrda. Dus nos a hasi e i nan dos aña largu. Dus einan tambe tabata un great great experiencia. Loke si tabata issuenan despues ta ku ta tin hopi tera einan tabata unu. Ya pasobra ta un beach e ta ègt ta un beach. Si, ku santu. Si, dus esei tabata ban bisa un di e. Un minpuntje. Si, minpunt di e lugá. I di dos ta i foral di dos aña ku awaseru a kai tambe e ta bo ta bo ta sinti hopi mas èrg yori. Si, si, Bo sa lodo. Ku lodo kesenan si. Dus esei tabata. Un di e rasonnan di ku nos a bisa bo sa ban kuné bèk den playa i e di tres rason ta ta eigentlik ku dor ku nan tabata desaroyando tambe anto nèt e tempu ei nan a yega na un akuerdo ku e hotel ku ta bezig ta konstruí awoki nan a yega na akuerdo ku nan anto nos di nos no sa sigur ku pa e tempu ei pa otro aña pa regata ya kaba ku por ta nan sèt òp sierto kosnan ser'é kaba ku nos no lo basi uso mas di dje. Entonces e ta bira un tiki, e ta un bira un risico. Pero nos a bisa, miño nos bai bek kuné playa, Ok. anto bai, Si si. ora bo sa bai playa, tera, parke i Si. i bisindario, Si. si rato, pero laman ta na Kai Regata. Na Kas Regata, si. E nan. Si ta di di kuater aña. Si ta di tres ku di kuater aña, si. Kiko a pasa e aña aki? E aña aki nos a bai na, Tur kos. eigenlijk, e si, e intencion ta ta pa nos a bai ku tur kos riba e waf na Noord. Chico Marcelino. Si, nos ta bai usa e waf ei pa e sitio di di finish. E rason dikon nos a ke hasi e ta nos ke pa trese tur e kosnan mas serka posibel di kantu ku e hendenan ta mira. Loke nos a eksperensiá ultimo ultimo dos añanan ta ku na Kas di Regata bo no tin hopi espasio pa bo por hinka tur e aktividatnan rònt di otro i bo tin tambe un separashon entre e parti festival ku e parti di laman. Anto nos ke purba trese nan huntu. Anto esei tambe nos a hasi por ehèmpel e microboatsnan aki nos a hasi nan entre Caros Beach ku e waf. Dus tambe pa bo trese e hendenan ku ta kana riba e malekon i nan nan ta bisa ta kumpra ku e kome, tende muzik, nan ta mira e karedanan mesora i nan. Dus bo ta lanta interes mas tantu. Pasobra manera añanan anterior nos tabata hacié na skal, pasobra te nan ta tin espacio, pero es na skal tabata net un tiki mas mucho leu pa hendenan, hopi hende por a yega i nan pa wak e actividadnan. Enton bo ta tin yori Fort Oranje ta, no Fort Oranje, Cas Regatta ora usa pa e botonan ta drenta laman, i nan tabatin tambe. E parti finish, anto bo ta tin e microboatsnan tabata tira kareda na na skal i nan tambe nos a tin mas muzik pasobra nan tin espasio tambe pa pone muzik den kura den kura si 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 anto otro parti ta den festival pero dor di esei tambe nos a bisa bo tin bo tin tres sitio eigenlijk anto tur a net un tiki leu for di otro ku un hende ta bay kana fasilmente kana ful e kaya pa misa bay te den festival anto p'esei nos di laga nos trese por trese tur tur kos huntu. E p'esei aki eigenlijk manera mi bisa e intencion ta ta pa nos a bai na waf na Noord pero despues nos a e personanan ku ta ku ta dirigi e parti laman ku ta e race director ku ku tin el a indica eigenlijk e ta prefera Fort Oranje komo komo sitio si e ta prefera Fort Oranje komo sitio so e tin bon bista i tambe e por ta serka di e oficina di di administratie ku nos tin einan mes so nos a usa e kantoor di haven. Ok, si. Ku ta ex Santoriahaven. Nos a usa e riba e forte mes. Si, e nos a usa esei nos a usa komo lugar di administratie tur e resultadonan etcetera. Anto e di e ta keda serka di esei, despues esei nos a hasi e Fort Oranje. Start i finish tabata e ora einan? No, start tabata na kos, start tabata na Klein Bonaire. Ok, Start na Klein Bonaire. Esei si tabata un kos ku despues di evaluashon ora bo bo mira e karedanan next time nos ta kere mihó bo tin e start tambe eigenlijk einanan ku bo ta trese tòg tur kos un tiki mas serka di di den den stad. Den e bai Den den e área, bai si si ok si. Ok ke mihó bo sa usa e fòrti komo ok un otro punto di sitio ku tabata laga mi bisa ta tin kontratempo kucha bi pero bo mira danki a Dios el a keda solushoná tabata usa stage. Sí. Ta di discusion por a para caminda la para ori. Sí. Ke lomba pa caya. Um, sí, ta tin discusion, discusion. Ta tin sí, basta discusion over di esei eigenlijk. Um, y eigenlijk bo manera bo na por a mira tambe e stage a bai un tiki mas pa noord tambe awor aki. Sí. Door cu e kaya den banda mester a keda habri, esei ta um, polis a E indica. kaya ku ta pasa riba riba dilanti di bestuurscollege. E kaya nobo ku a traha si. E mester a keda habri? E mester a keda habri. Ah, bia mester ta sera, verdad? Bia mester ta si, anto p'esei e bia aki nos mester a lene un tiki pa noord ya, e no a keda, e stage no a keda mas den echt den e center No, di ma e comprende. Ma impacto parkeerplaats. tiene si. Anto Si. como sa proteha hende e parti bida norte ke auto ta pasa tog? Nos a pone, ah, ta tin cos, ta tin, Reki, hek, heki? Con cos sera, si. Ah, ok, ta tin heki. Si. Sa sera dan bai, bai sera Si. cu kerki. Si. Nan bisa Si, bai, bai pega na kerki, si. Kerki, ok. Ke men, ah, mi ta sa ke pidi a keda bria. Si. Motibu? Polis ta bisa eigenlijk cu nan mester di sitio nan caminda ambulans por core drenta facil. Esey tabata e reden cu nan, nan a duna bisa nos. tene esey abri. Cu esey mester a keda abri, si. Esey. E ta, e ta, e ta razonabel, si. Pasobra si no, si, pero si, si bo sera tur e otro cayanan. Si bo sera tur otro cayanan, si. E ora, si bo, si bo laga esun abri eigenlijk, e ta bira un ding extraño. Si. Pero nos ta bira un sera. Si. Si. E evento mes den bo den bosnan evaluashon. Si. Kon el a bai? Bon, e el a bai bon, ke men nos a tin aña aki, bo sa tur aña nos nos tin pa bisa sinku aña ta ta hasi e evento aki i otro evento tambe, semper bo ta haña bo ku kontratiempo, Lógiko. semper bo ta haña bo ku ku Last kosnan minute. ta pasa, si kosnan ta pasa kambia di kambia di mente, un organisashon. Atrobe ta un evento asina grandi tambe ku ta ku ta hopi hende tin ta ta bezig ta trahando pa e pa tur lokual ku tin ei sosodé. Pa ta hopi hende ta ta imaginé pero sigur ta riba shen hende tin ta ta yudando ku den diferente área sea ta riba laman sea ta sigur mi sigur si si bo pone tur kos huntu mi ta kere bo pa dos shen hende ku ta Ta moviendo ku ta moviendo pa tene ku ei na si bida. pa kosnan pa kana. Pa Dus kana si si. bo tin ta hopi hende mes. I tur mester paga tambe. Sí, tur mester wòrdu pagá, kende ta un preshon tambe ku tin i nanan. I bo tin atrobe un parti di nos ta haña un parti di supsidio di gobièrnu. Un parti di nos mes sí tin ku tin ku sòru pa pa busk'é via di sponsornan òf den e aktividat mes tambe. Sòru pa entradanan drenta pa nos por kubri tur e gastunan ei. Dus e tin e tin su preshon riba dje. Pero e aña aki manera mi ta bisa ta tin hopi. Ta tin mas contratiempo cu normal, pero al final mi ta bisa toch mi mi ta no ta satisfecho cu e resultado cu hendenan a hendenan a gusta. Ta tin ban bisa un gran parti hendenan a gusta anto semper tin hende cu ta cu ta cu ta reclama esey esey bo bo por kite completo. Bo por neem nan mee so pa pa mehora pa siguiente aña. Pero en principio mi bisa gran mayoria tabata contento, vooral hendenan di Kòrsou tambe ku nos a topa, hende di Kòrsou ku Aruba ku ta ku a bisa no nan ta contento di di tei bek, nan mira regata bek riba pia, bo ta tin hopi hende mes di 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 Kòrsou ku a bini. Nos a haña sifra di aña aki mi no tin e sifranan ainda pero di aña pasá mi nos a haña sifra ku ta tin ongeveer nobenta boto ku a bini for di Kòrsou pa regata. Ku ongeveer un seishen hende riba dje. Oke total. Ku ta Ban purba si boto. Ban purba split e e e evolushon den un par di pida. Si. E partisipashon di botonan mes. Si. Kon el a bai aki kompará? Esei tabata Bo diku esei tabata kompará menos. esei un Si. tiki. Si esei ta esei a bai menos. Den tur kategoria? No, den yatenan si no. Yatenan si a a keda stabil. Loke nan si ta. Den microbootnan tambe mas o menos e ta el a keda igual ku en principio e kandidatnan a keda ongeveer igual ku aña pasá sunfishnan so tabata menos. So nan a kaba sali un. Nan a kaba sali esei tambe ta un ròl no tin tin sierto kosnan tin sierto kos ku ku ta un ròl tambe ku mi kere importante pa nos splika tambe por ehèmpel ta tin un kompetensia di sunfish pa dos siman largu na Boneiru nèt e siman. E siman prome ku regata. Korekto, si. Dus bo tin hendenan di Kòrsou òf Aruba ku a bin partisipá ku ya pa nan bolbe paga un ticket dos siman, un siman despues pa bolbe bin Boneiru atrobe ta difísil. Si ta unu i tambe hendenan ku a partisipá di Boneiru mes tambe den e kompetensia di Sunfish pa nan por ta nan tin pidi liber, pa nan pidi liber, nan a tuma dos siman liber kaba, dus pa nan bolbe pidi liber pa e siman di regata atrobe tambe ta hasié difísil. Dus tin sierto kosnan ku ta ku ta un ròl einan. Loke nos a sinta den ultimo aña mi ta bisa bo tambe eigenlijk nos a sinta awor aki como dos aña ku nos ta echt haciendo e parti di laman mi mes a sinta a evalua pa comprende cierto cosnan bon bo ta mira por ehempel e microboatsnan e ta un e ta un cos ku antes berdad bo tin hopi hende bisa antes tin hopi microboats keseinan pero awor aki si bo wak e bon e grupo ku tin ku ta haciendo microboats ta e mesun hendenan di antes pero Bo no tin hendenan nobo ta drentando den dje. Ke men e ta un deporte ku bo tin bo bo hendenan i por ta nan yunan tambe ku ta bezig ta take over tiki tiki, pero bo no tin ègt hendenan nobo ku bo ta bisa ta bezig ta drenta den deporte ku ta trahando botonan. Otro ora ku fuera di regata no tin karedanan di microboats tampoko. Dus e no e no ta algu ku ta bezig ta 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 bezig ta draai i ta bezig ta krese. Loke loke mi ta mira ta vooral na na Kòrsou tambe ántes bo ta tin bijvoorbeeld un meneer ku yama Nelson Trimes. Si e tabata un hende ku ta trèk vooral e microboatsnan i bote piskadónan for di Kòrsou pa pa bin bin domé na Boneiru pero e ta un hende tambe ku awor ki el a bira grandi en ta en ta en ta e trèker mas ku no pa pa hasi. E aña aki toevallig si Su yu muhé a kuminsá take over e parti i su yu muhé a kuminsá mustra interes i el a bin ku un boto for di for di Kòrsou pa pa dun mei pa wak ku e ta bai. Aruba tambe ta tin un grupo. Si ta tin, si Aruba tambe tin un grupo ku e aña aki nan finansieramente nan no a hale pa bini. Solamente un partisipante di nan so por a dun mei. Pero des manera mi ta bisa e E deporte mes di di microboats eigenlijk si bo wak e bon y cierto di nan tambe bo no nan no ta bezig ta creciendo manera antes bo bo bisa cu ta tin hopi di hopi di nan cu ta tin hopi interes cu bo hañando hende nobo esey ta bijvoorbeeld microboats si bo compara boti piscador ta antes tambe bo ta tin ta hopi ta tin cu tabata participa pasobra ya bo ta usa tambe bo sa pa. Nan ofishi mes nan ta us'é tambe. Correct, si. Pero awor aki nan ta hopi mas. Tin ta kuater bo bisa ku tin ku ta den mas o menos mas o menos estado ku por por tira kareda pero. I tur ta di Boneiru so tambe? Si, di Boneiru so, si. Si, un bin por bisa di Japon. No, Ok, no. ok. Dus esei tambe manera Nelson Trims tabata esun ku ta trek esei pero e tampoko no ta trek esei mas. Dus bo ta mira e e tipo di tur e deportenan aki ta. Ta cosa di antes cu nos tin, e ta tuma hopi, e ta un, e ta un esfuerzo pa bo mantene locual cu bo tin caba. Windsurf si a bay door aki? Windsurf si a bay door, pero windsurf tambe tin un issue, si bo wak e compara cu añanan anterior. Añanan anterior bo ta tin hopi mucha yong cu tabata dome cu windsurf, pero awor aki nan no ta. Bo no tin e grupo grandi mas di mucha yònnan ku ta drentando den den e deporte ei ta unu. I di dos tin ta tin un evento grandi ku yama Dam X na Amsterdam nèt e siman di Tambe. di regata E ei nos tambe. nos hende a bai I hopi di nos di nos Windsurfista. ègt profeshonalnan a bai partisipá einan. Oké. Dus nan no ta tei pa pa regata den e siman nan a yega. Mi ke keda un rato. Ora un ta tempo pa mi ke pa bisa kuchi tambe. Un ta tempo pa evaluá. Ku por bini mas deporte akuátiko ku no ta boto so? Wak, esei, esei ta un di e kosnan, anto esei lo ta un bon punto ku bo a trese dilanti, pasobra si mi kompar'é e boat party, di nos kompar'é, Sí. ounke mi ta bisa e no ta, e no ta similar, no ta un kareda No, ku no. tin di, di, di bela, Sí. pero ta un boto sí i ta un, ta un aktividat riba laman. Si bo mira kon esei a krese den e último añanan, kuantu hende tin interes i. Bo sa bo ta mira ku e ta gewoon un trend awor aki. Correcto, si. E ta un trend ku hopi hende tin boto, hopi hendenan dja for ta yega fácilmente kinanan ku nan botonan. Dus bo tin, no, mi ta kere a yega tempu ku bo tin ku kuminsá evaluá ku atrobe e mundu ta kambia, kosnan ta kambia. Por ehèmpel ántes ta tin hopi boto di Venezuela tabata bini Boneiru, pero bo no por esei bo no por hasi nada na dje, e no ta den nos man, dus e ta. Un kos ku bo tin ku biba kuné pero bo tin ku wak oke kiko otro tin ku nos por por hasi anto por ehèmpel e boat party ta algu ku mi ta mira wak kuantu boto tin ta bezig ta ta bini kinanan i kuantu interes tin pa pa aktividatnan di di pero ku. Bijvoorbeeld un boto di motor. Dus por ta nos tin ku pensa riba riba karedanan di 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 boto of algo asina di pero di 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 Speedboat. Speedboat, si, por ehempel den tipo di direkshon ei esei ta e pensamentu awor ku bo ta mantené tòg e e parti di di aktividatnan riba laman pero den un otro ban bisa den un trend mas moderno. Mas moderno, si. Loke bo tin tambe ta bijvoorbeeld awor aki ta e deportenan ku ku ta popular ta kitesurfing. Kitesurfing ta un deporte hopi popular pero. Pa kite bo mester di hopi bientu. Sí. Anto net den temporada di regata no tin bientu. Mayoria bientu. Dus esei tambe ta algu ku e ta stroba nos pa haña e grupo grandi di di kitesurfers ku si ta ta un un grupo ku ta bezig ta trend ku ta kresiendo pero dor ku e temporada temporada di no tin e bientu nan no por kore. Anto nan si ègt mester di mester di bientu pa por kore. Oke, pa mi sera e pida di di lamai. Bo no ta desatisfecho, pero natural a bai tiki atras. Sí. Pero e mas importante ta, bo ta sinti, bo ta keda optimista si ku e parti laman lo keda forma un parti si. Pasobra tin hende ta papia, ey, regata ta di laman to, e ta muri. Sí. Kon bo manera bo sa mes ta inschat e? Bo sa, nos a, nos a sinta pensa ku mi ta kere mester bai hasi sierto kosnan un tiki diferente, pasobra nos a aserká, nos a aserká hopi hende tin, i mi ke pa tòg pa esei tambe ta. Ta duidelijk ku nos a aserká hopi hende ku nos ku nos a yega partisipá den regatanan último añanan ku nos a tin nan numbernan, nos a yama nan, nos a mustra nos a ègt aserká e gruponan. Dus agresivamente. Pa si si anto mi ta bisa tòg bo ta mira ku tòg e interes no t'ei òf tin yen di faktor ku ta un ròl ku. Bo sa atende pakiko? Bijvoorbeeld tin tin hende bijvoorbeeld ku ta den e parti microboatnan ku ta bijvoorbeeld nan nan tin ku bai kore cruise ship tin cruise ship dus nan tin ku bai kore esei p'esei nan no ta nan no ta duna òf dus òf nan botonan ta den bon estado hopi hopi hende ta bisa esei tambe nan botonan ta den bon estado pa tira kareda nan tin bai hinka tempu ku nan ta kosta sèn dus Eseinan tur ta un ròl mi ta kere tambe den den e parti ei. Pero nos ta purbando oki di diferente forma. E aña aki nos a introdusí tambe un un sistema eigentlik ku kada kareda ku bo gana komo partisipante di di microboat bo ta gana fichonan pa pa koe bebe òf pa pa domina kids corner di di regata mes. Ke men kada kada kareda ku bo a gana bo ta haña si bo ta haña kos èkstra. Asina pa hasi tòg antrekkelijk tambe ku Ku no ta solamente un premio bo ta gana, pero bo ta haña kosnan extra ku bo bai sinta dal ku e bebe òf bo duna bo yunan pa nan bai kids corner, bai bai hasi un aktividat. Dus. E e hecho ku nos ta drenta den status nobo ta hopi bia ke ta us'é komo ta p'esei e botonan ta bin mas. Dus e parti administrativo ka ka bira mas, no bisa mas kompliká pero e te awor. Ku antes ta te, antes bo ta kore yega Kòrsou kaba. Awor ku bo tin ku pasa duana klar in ku klar uit. E ta e ta e ta. Dificultad ainda? E ta si tin reglanan, por ehempel tin reglanan di di bijvoorbeeld si bo bin for di Kòrsou bo mester sòru pa tur pa tur hende tur pasahero mester tin un life vest. Ta kosnan ku bo bisa ta reglanan ku tin pero ta reglanan ku ta bon. No mi si e ta siempre ta bon pero nos no ta asina si antes. E ta asina antes anto precies nos a bin nos a yega nos a yega anto. Awor aki e ta otro, bijvoorbeeld si dunan tambe no no por bin riba nan so mas. Si du antes por un si du por a kore fi Kòrsou bin numa, pero e awor aki e mester bai akompañá ku un boto mas grandi pa si algu pasa e por tin pick up. Si. M'a komprendé. Dus tin sierto kosnan asina ku a bira serka. Mi pregunta ta e ta e ta e ta opstakulisá e partisipashon? Ku mi ta bisa e ta apsu mi ta kere. Mi no ta ke, mi ta kere si bo, si bo, si sòru pa bo papelnan ta op orde, mi e no ta bira un, un problema. issue. Dus mi no ta kere ku e ta ègt un, un issue grandi. Oké, e ta No. manera ta ta den kuminsamentu. No, no, mi ta kere, si. Mi ta bin mas, pues mi tin ku. No. Oké. No. Mi loke si mi ta kere ta ku e, si bo wak bon, bo a analisá. E deportenan a ta bes ta cambiando. E deporte di di actividadnan riba laman, yatenan por ehempel, bo mira cuanto hende esnan cu ta dome riba yatenan ta mayoria ta hende grandi. Ken bo no tin hende, bo no tin hopi, bo tin naturalmente bo tin hende yong pero bo no tin hopi hende yong ta drentando den e deportenan ey. Dus esey ta pone cu op een gegeven moment e ta bira menos menos pasobra e cosnan ta cambia dus bo tin cu cuminsa pensa ideanan nobo con pa bo pa bo atrae hendenan pa dome. Un di ideanan ta por ehempel pa acerca scolnan pa nan tambe dome cu cu actividadnan di di laman eyori. Cos asina. Dus e pidi boso ta bezig ta brainstorm. En todo caso boso a cuminsa prepara otro aña. Si pa pa atrae. Duna otro cara. Si si. Esey nos a esey ta un kere importante pa nos. Menshoné tambe loke nos nos gusta hasi komo organisashon ta nos ta. Nos ta hasi hopi kambio, nos ta tèst kosnan uit i den naturalmente den e dies kosnan ku bo tèst uit tin por ta tres ku ta resultá ku ta ègt hopi bon. Anto e otronan ku bo no bo ta bisa no next aña bo no usa. E tempu ta rei pa No, no p'esaki ainda. Dus pero atrobe ta te ora bo tèst nan bo sa ku e ta traha òf e no ta traha. Pero si te ami ta kere si ta e úniko manera ku bo por keda trese inovashon pa bo keda trese e hasi e aktividat mas grandi i trese Inovashon den dje, kambia ideanan pa trese mas hende, dus esei sigur nos a keda purba hasi. Un kritika ku ta tin bastante fuerte riba es parti di laman, pero konstruktivo, Sí. bo a tende djasabra, mi sa ku bo a tende kasualmente, ta un dje bishitantenan di regata, reportero di años, ku ta señor Frank Kasi, tata di Tio Rolly. Aha, aha. El a bisa loke si el a sinti falta ta e komunikashon ku prensa. El a duna algun ehèmpel, antes Tur mitar i un tabata tin un konferensia di prensa, dus e dan por manda pa Kòrsou, en todo kaso ta tin un un relashon bastante estricho. El a sinti su falta. Tin un motibu? Eigenlijk nos a tene e rueda di prensa tur Tur dia si? Tur dia si, tur dia mitar i unu na Plaza Machi Mimi, un ta tur un ta tur prensa tabata akudí na dje, pero nos a tene si tur, nos a tene si, nos a tene si. Dus, pero por ta dor ku meneer no ta no ta di akinan, por ta dor esei por ta no ta di nos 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 lista di di prensa ke no hay invitashon por ta p'esei. Por ta esei por a a pasa. Abo si ta haya invitashon? Abo sa ku abo haya? Abo habi bo mail. Ok. No, si mi ta acorda antes nos mes ta bai aki bou den Kai Regata. Hasta nos ta tin live streaming si ku. Sí. Ok. Pero si ta un dje critica nan kabi. Sí. Nos ta ban tera bo. Sí. E evaluacion dje tera, participacion hende. Sí. Pasobra esei ta importante riba tera. Sí. Natural fuera di nos senda local. Sí. No ta tin hopi hende. Hopi hende. Esei, esei ta sigur. Hopi hende di djafó ku a bini Boneiru, hopi hende durante e aktividatnan mes, vooral un di e kosnan sigur ku a stand out e aña aki atrobe tabata e boat party manera mi menshoná. Sí. Esei ta un di e aktividatnan ku a krese hopi. E anochinan mes, vooral e djabièrnè ku e djasabra tabata ègt kompletamente yen na e stage, sí, na parke kompleto. Aki nos a pone tambe speakernan riba e malekon te ku na Caros Beach ku tambe ta duna hopi bon resultado. Ku bo ta tin hopi hende ku a bo ta tabata kana riba e kaya ei a gusta e ambiente mes i nan tambe. Dus Kids Corner bai bon tambe? E Kids Corner tambe bai bon. Ta tin hopi hopi mucha foral den dia ta tin hopi mucha. Dus esei tambe tabata hopi bon. Al bij al? Sí, al bij al mi ta bisa, naturalmente tin kosnan chikitu pa pa mehorá, kosnan chikitu ku ku bo bisa ta pa otro aña mester mester hasi diferente, pero al bij al mi a bisa nos ta hopi satisfecho ku e resultado di esei. E stèntnan tabata uitgehuurd? Sí, sí. Dus ta di ta bou di boso mes, kisas un òf dos, pero no ta no ta boso mes tabata manehá e stèntnan den sentido pa pa ingreso? No, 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 sí, nos ta den sentido di nos ta sòru pa tur. Tur hende di stand ta ta meld aan seka nos. Sí, lógico, sí, lógico. Nan ta registra seka nos. Nan ta paga un huur. Nan ta paga, sí, nan ta paga un huur p'e nos ta e ta depende di loke nan ke. Tin, si nan bisa nan mes tin nan tent, nan mes ta take care esei of si no, nos ta sòru pa e e tent pa nan. Ok, pero loke ta boso mes ta tin tent. No ta tin tent, tent ku ta bende kuminda. Di no, ku ta di boso mes. No, no. No, ke tur ta uitgehuurd. Sí, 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 sí. Tur uitgehuurd. Sí, sí, sí. Oké. Si mi pregunta natural, bosa no sa kiko kon a bai ku nan, boso bosa no ta bai koba den nan sèn. No. Pero mi por imaginá nan por bisa bo si bosa a bai mal e aña aki. Sí, tin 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 reakshonnan, tin hende ku ta bisa ku a bai hopi bon, tin hende ku a bisa E ta e ta varia. Tin hende ku bisa ku el a bai ménos ku aña pasá. Tin hende ku bisa ku por ehèmpel e boat party ta ta trese hopi hende pero tòg nan no a gasta. bende. Nan no a e nan no a kumpra kos serka nan. No a kumpra dios. Dus esei ta e ta E ta varia. E ta varia, si e ta varia. E ta varia na kada na kada hende. Oké. Do dos kos riba riba tera tabata loke ta hopi komentá e sera ku nan a sera no ku nan a laga habrí e nèt robes E ka si. Si di meinta te ku seis or? Si. Te ku seis or Te ku seis or dja tardi nos por a sera Kiko ta e kaya. motivashon? Pa bisa So bo eerlijk no mi no no sa. por komprondé. Pa bisa bo eerlijk nos tampoco no sa. Nos ta esei ta algo ku no foi na prome instante nos a ègt para riba ku e mester wòrdu será. E kaya di nos no ta komprondé pasobra ora di cruise, ora tin un cruise boat e ta será normalmente, e ta será tur Foi tur plaza, djamars foi plaza. foi foi na plaza Bai, bin ariba. sí. Foi for di dja tur djamars ku djaweps tin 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 barko e ta será. Ot ora tin high season ta mas tantu dia ainda. Anto nos ta komprende dikon ora di regata e no por ta será for di. For di mesun mesun horario. Ki ora boso ta start meinta eigenlijk? Meinta ta start rond di nuebe or bo ta kuminsá e e karedanan. No, anto refe ocho or shete or tambe Si, bo lo ta bon pa bo sera si. Un hende bisa mi ku na regata kai regata aki si ta sera. Si, na kai regata si ta sera. Te na unda? Na loke nos haña di splikashon di di polis ta bisa ku si sera e kai nan ta bai pone ku. E drukte di bira ta. E ta bai tin muchu drukte den den playa den den kaya grandi etcetera e drukte ta bai bira muchu hopi pero mi ta haña e ta hinka e ta pone un situashon peligroso si ku na momento ku outonan ta kore nan nan muchanan ta bezig na e kids corner of ta kanta di awa ta krusa kaya. I niun di bo stèndnan ta para ful riba asera nan ta riba asera di modo ku ami ke kumpra kos ta den kaya mi tin para kumpra kos. Si si presis ta den riba kaya bo ta para. Si. Pero dikon esun regata si ta sera i te na unda e ta sera? Unda nan sera aki? E kas si ta sera aki na nan. Eigenlijk nan tin ku sera na na. Na kos tambe si. Na na e e pir. Na si na piskadó i nan tambe si. Por drenta den kaya tera sali aki. Si si. Oke ke mei ta sera afei nan te na? Si. Te te na. Skal? Skal. Si. Ke ora Bo bo ta bira bai sigui bai. Ke di skal mi por den skal bai bai sui. Si. Anto anto einan si bo bai bai sali bai te kaminda Si bo por a sali bai si Te na sera mas. Te na Flamingo oke. Si. Anto pero nan duna un motibo. Esei esei ta unda e e kon e e aña aki si pa bisa eerlijk e relashon tabata Ta bon. Ta no e no a bai e no a bai bon nos nos a karta esaki antes serka gezaghebber tambe ku Si nos ke sigui, nos ke traha pa un evento ku ta un evento di pueblo ku ta asina tantu aña nos ke nos ke sòru pa e sigui krese, tipo di kosnan asina ki ta ta stroba kos i ta uno ta pone bida di hende den peliger pero e ta hasié no ta hasié leuk tampoko bo ta bai kana bo bo tin wak outo kada bia bo tin keda atento bo ta bo ta kana riba bo gemak. No korekto e idea ta pa pa ta relax. Si pa bo ta relax pa bo enjoy kana wak rònt di bo sin sin problema. Dus el a el a hasi hopi verveel. Dus esi ta echt algo ku nos a echt keda i Awor mi tin mi tin un problema pa punta nan. Ta polis ta sera kaya òf ta dròp ta sera kaya? E ta un desishon wak nos nos no por bisa bo presiso. Nos a haña e desishon tabata nos a sinta huntu ku nan tur komo dròp, polis, un grupo di JSJ ta eigenlijk. JSJ tambe ku varios eigenlijk APK. Team nan ta yama nan. Sí. Ku nan nos a sinta anto for di nan eigenlijk ta bin e pensamentu ku no mag sera no mag sera e kaya ei. E advies nan a duna gezag Sí. Dor den boso nan permit ta wòrdu bisa. Ku e kaya no mag sera te ku seis or dja tardi. Oké. E otro kritika ku Kuchi tambe ta tin el a adresera na su manera ta bon pa bo tambe adresera ta e partisipashon musikal. Sí. Ku ke tu bai tin e diskushon di kon ta paga e banda djafó mas tantu e banda lokal. Sí. Uchi a splika, kisas abo ta bon, a splika bo ta. So ainda nan ta, nan ta komprondé. Sí, wak, nos ta Of nan no ta komprondé, nan no ta eens, nan ta di akuerdo. Ku e pensamentu, wak. No ke nos nos ta hasi, nos ta wak atrobe a base di kada banda su popularidat, e bandanan tin un prijs ku nan ta kobra riba e merkado. Si bo tin un banda ku, esei esei e ta tambe, si bo wak e kos eerlijk, un banda ku ta trese mil hende pa bo na un fiesta, Bo no por kompar'é ku un banda ku ta trese sinkuenta hende na un fiesta. Korekto. Dus e a base di esei kada banda ta pone nan nan prijs tambe. Importante ta menshoná nos ta paga tur banda gewoon e prijs ku ku nan ta pidi, pero naturalmente e no mester ta eksagerá. Nos tin, manera mi bisa bo, nos tin un budget ku nos tin, nos ta purba di yena e programa di regata mas mihó posibel ku e budget ku nos tin. Nos ta hunga kuné, nos tin nos tin nos manera, nos a siña kon pa kon pa bo sòru pa hendenan ta ei for di trempan, kon pa bo sòru pa hendenan ègt un ku bo mester semper bo mester tin un banda ku ta ku ta trèk e hendenan ègt hopi mes. Anto e hopi bia ta un banda djafó e mester ta pasobra atrobe un banda lokal un hende ta bisa fásilmente ah mi ta tende djadumingu aki Natalia la kaminda òf mi a tende dos siman pasá kaba Natalia la fiesta dus Bo mester hopi bia ta un banda djafó ta esun ku ta trèk e mas tantu mas tantu hende pa bai na e aktividat. Dus a base di esei e banda ei ta kobra bo mas tantu. Sí, i p'esei bo ta usa ban bisa bo tin semper e e artistanan ku ta mas popular, bo tin artistanan lokal ku tambe ta popular, pero artistanan djafó ku ta popular ku ta bo ta pone komo bo bo Esei ta e strategia. Sí, anto uiteindelijk e banda ta kobra bo mas tantu, un ta nos ta disidí ku e banda ta bai kobra mas tantu òf no. Pero ta e banda ei ta pone su prijs. I si bo gust'é bo ta take it or leave it. Precies, precies. Anto, anto e, i wak, nos ta, nos ta wak tin bia, Tin biaha mi ta bisa eerlijk tambe manera cos ta tin biaha bandanan ta no sa pasobra nos ta haci manera mi a bisa nos ta haci eventonan henter aña ke mi sa cu un banda por ehempel ta cobra cuatrocientos dollar pa un fiesta pero despues ora di regata e ke cobra mil dollar of e ke bo sa e ke probecha anto mi ta bisa ya nos tin cu tene esey tambe na cuenta cu aunke mi ta bisa nan tin cu inverti por ta den uniform of cosnan asina. Pero si nos pone un verhouding di presentacion local y internacional durante siman. Pa kada sinku banda lokal kisas un un internashonal òf un Sí, si bo, si bo wak es bon ta asina ta eigenlijk. Si bo wak e e schedule ku nos tin di di regata e aña aki, e schedule ku nos tin di e aña aki tabata manera bo bisa ta sinku banda, kuater pa sinku banda tur anochi di di Lokal? di lokal, anto un banda na final pa ku ta un banda djafó pa sera. Ke men den e biaha aki ta un banda djafó bin pa sera. Tur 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 anochi no? Tur anochi, tur, tur anochi tin un banda djafó. Ke men in feite ta djarason, djaweps, djabièrnè. Solamente djaweps no ta tin niun banda djafó. Nos a sera ku ban dos banda lokal mes ku ta Farley's Entertainment a toka huntu ku Ike Zorun. Anto ta tin Vibe Entertainment ku a sera ku Luiano. Ke men in feite kuater banda djafó a bini den e regalo. Djarason, djaweps, djasabra. Si, djasabra ta tin do, djabièrnè ta tin dos, Banda dos, djafó. si, banda djafó, si. Oyente bo ta lia. Ya, bon tardi, aki ta papia Alfred, bon tardi bo invitado. Un pregunta mi ta tin, mi ta haña ku e djasabra dia di klausura, e entregamento di premio a tuma hopi tempu i pa e publiko ku ta ta ei ku a bini pasobra ta bisa ta un festival di regate ta, anto bo ta yega einan ta entregamento di premio keda tuma luga for di kuminsamentu te lat anochi prome ku mi bai kas ainda e banda prome banda no por a toka ainda. Esei nan por hasi un kambio riba esei? Bon, bon, bon E ta un, e ta un bon, si, e ta un bon punto. Ku por hasi algu na dje, esei, esei ta kos tin hopi, tin hopi partisipante, dus e ta hasié tòg difísil pa bo bisa ku bo por hasié mas kòrtiku. Loke nos por wak ta nos por por purba hasié mas, ban bisa sòru pa e kana mas sinkronisá tras di otro, pasobra ya nan a pone beivoorbeeld gruponan grandi riba riba esenario huntu, dus e tuma tempu pa kada grupo subi subi baha, dus i nan nos tin ku wak. Antes antes Regata Lamanta a kaba djabièrnè? Antes si, si ku mi Kaba e ta kaba djabièrnè, si. Entregá djasabra ta Si. esun di tera. Si, si. Oyente bo ta lia. Bon tardi. Bon tardi. Mi kier dis pa Enison dis por a tene cuenta tambe riba e e parti di koe bebenan na bar. Cu hopi hende ta reclama di e koe bebenan ora bo abra e botonan grandi e koe bebenan ta perde gas. Si nan por a dis cambie hacié na bleki. Bende na bleki un un sinkuenta, un bintisinku, tambe lo ta hopi bon di tene kuenta ke parti. Hopi bon Sí, remarke. sí, ta un bon punto. Sí, nos a, nos ta, nos a e remarke ei mas bia den siman, anto loke nos a, nos a hasi di kambio ahorita ku e bòternan e ta mas fásil pa bo traha kuné, ku por ehèmpel bo ta bo ta pone mitad di esun ku bo a habri kaba, anto bo ta habri un bòter nobo ku bo ta basha den dje ya e e gas ta keda kasi Nivel. Sí, Sí. sí. Pero bien bèk riba esun di di Alfred. E regata di laman e ta kaba djasabra ainda tin karera? Si djasabra tin tin karera djasabra Ah, ok. tin tin karera anto tardi nos a saka e resultado pa anochi nos Juist, ke nos hasi e ta e keda dificil toch toch? Bo ke men pa hasi Pas no pasobra bo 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 tin otro choice si ta djasabra anochi bo ta entrega premio. Pa bo hasi e mas kòrtiku Si, bo si. No mas por por ta loke mi ta kere ta lo ta ke men ta pa bo hasi e mas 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 kòrtiku, ke Sí. por ta hasi e e parti entrega di premio por ta mei ora pa un ora i no mas ke esei. No komprendé. Mi ta kere esei tabata su punto. Sí, sí, te punto, pero e sí. ta e ta realisabel den práktika, manera bo bisa tantu E ta partisipante. e ta hopi partisipante, bo tin atrobe bo tin par di gezag tambe ta duna E palabra, protokòl, bo sí, ya. tin dus e ta. E ta difísil. Sí, e ta difísil, Pero pero mester nos por wak kon nos por hasi e mas trak sí pa e kana mas rápido. Ok. Oyente bo ta lia. Bon tardi. Bon tardi. Ta ku de la noite pa Gigio. Eso bo. Mi ta kier dis duna un remarke of algo constructivo si tome positivo. Positivo ta lo siguiente bar tabata bende dies dollar pa bo haña ticket. Anto nos conoce situacion economico di Bonaire den cada saco di e mama, e tata cu ta bou di situacion medio bay abou. E dies dollar ey ta dificil un mama cumpra coy bebe si e tin cuater yu pasobra e tin cu bay saca hinte un dies dollar anto kisas ta cinco dollar e tin ke por a gasta ke mochanan ey pa cumpra. un limonada na modo di bisa. Parti. Anto mi ta kere ku pa hende lokal mester tin un otro manera pa regla e fee di bar. Ku bo por kumpra e kos na ma rason ku e hende tin forsa pa kumpra. Maske ku ta bin bisa mi ki rato ku e evenemento ta kuater sinku dia bo por us'é, pero tin hende ku ta un bia nan por bin regata pasobra nan tin ku traha. Anto bo ta obligá di kumpra dies dòler, si e no a gusta e ambiente e ke bai, pero e tin karchi huntu kuné ainda, e tokennan huntu kuné ainda. Anto mi ta kere esei mester ta algu ku mester bira un tiki mas fleksibel. Anto un otro kos ku mi ke papia hopi di dje, pasobra Boneiru tin hopi músiko, segun mi ta hasta tin un asosiashon di músiko, pero niun hende no ta sali papia. Ami no ta músiko, mi no ta papia pa niun músiko, pero mi ke duna loke ku ami ta pensa komo un hende ku si ta bai fiesta i ta balia. Nos musikonan di Boneiru tin mesun nivel, mesun importansia pa nos na Boneiru ku musikonan di rònt mundu, no wèder ta di unda e musikante ta. Kada musikante na su isla òf na su pais tin un balor. Anto si nos ta trese hende djafó, mi no tin nada kontra, e ta upgrade, e ta stimulá e aktividat. Pero si bo ta duna un hende estadia, kuminda, transporte, tur e kosnan, anto ainda mas tin un diskrepansia di pago di riba 2500, 3000 kompará ku e banda lokal, mi ta haña ke no ta bon. Ami ta haña ku e bandanan lokal mester para riba ku na Boneiru mester bin un preis. Si bo ta haña estadia ku tur e kosnan ei, anto e ora ei ta paga bo un bedrag ku nos ta stipulá kinan. Ami ta kere esei ta e úniko un manera di ami ta mir'é ku mester yega na igualá i halsa nos mes hendenan. Pasobra m'a komprondé di un músiko si ta no ta bèrdat, mi deskulpa. Pero dor cu Enison ta eynan e mes, mi ta kere ta great cu por ta e por duna un splicacion, pero m'a compronde di un musico cu ta bisa cu nan ta haya nan cu un prijs, anto ta esey nan tin cu acepta. Anto toch mi ta bisa, maske cu ta regata, nos mester sinta hunto, stipula prijs di toca local pa cada banda. I si i si un banda ta bin djafó, so mi ta bisa flat, si ta fo'i Kòrsou e banda ta bin, nos ta dòler nos ta. Si bo ta paga e banda di Boneiru mil dòler, e banda di Kòrsou ta fin e tin na Kòrsou. Anto bo ta dun'é mil dòler kinan meskos. Esei mi ta papia general, mi ta bisa ku ta organisashon di regata òf bosnan ku ta organis'é mester aplik'é, pero nos tin ku kuminsá bai den e direkshon ei pasobra nos ta teniendo nos mes musikantenan abou. Anto nan mes no, mi no tende niun hende yama, pero mi ta spera si ku despues ku ami kaba papia por sobra tempu pa un òf dos yama. Danki. Danki Topo. Sí, mi contento di haci e preguntanan. E prome pregunta cu Topo a haci tabata tocante di e parti di tokensnan. Tin un rason dicon nos a pone cu ta dies dollar. Ta un evento hopi grandi. Anto si na momento cu bo a traha cu pa bisa un hende por cumpra tres token, un hende por cumpra cuater token, ta hopi wisselgeld bo mester tin. Anto pa nos por prevení nos mes di haña nos mes ta tin mes tin masha hopi wisselgeld mes òf ku op een gegeven moment durante e aktividat bo tin bo tin ku bisa no bo no tin mas wisselgeld òf pa bo haña bo den e problema ei nos a bisa bo sa nos ta hasi asina ei pa fasilitá kosnan pa fasilitá henter e parti di tokens ei pa bo no dura largu tambe pero di dos rason dikon nos a hasi òf e un di e kosnan ku ku nos a hasi ta tambe. Nos a bisa ku na momento ku nos mira ku un hende no por pag'é, un hende yega na na e token booth, anto e bisa por ehèmpel, bo sa bo bo bisa ku ta dies dies e mester kumpra, pero bo mira ku hende e no por pag'é òf e bisa ku ta nèt tres dòler e tin ke por kumpra, nos ta nos ta dun'é esei tambe. Ke men e ta un. E ta un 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 policy ku nos tin na na tur e token boothnan ku si un bo mira ku un hende no No por tin. no por bai paga e dies token ei bo ta bende lokual ku e por na e momento ei pero dikon nos no ta anunsi'é na grandi ta pasobra nos ke sòru pa e nos hendenan keda den dies binti pa e I dikon fasilitamentu no di e sinku? wisselgeld. Tin motibu dikon boso a kuminsá na sinku? E we parti wisselgeld ei ta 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 hasié mas mas difícil. Pa sinku Ku bo dòler. mester bo mester si mas wisselgeld bo mester tin Ma komprendé. sinku etcetera Si dus si. bo mantené na na dies etcetera bo ta bo ta kos mas Pero fácil. e fleksibilidat si hende no Pero por. sigur sigur e fleksibilidat ta ei seka tur e e e token boothnan ku si un hende no por si ta tres tokens e por kumpra e por kumpra su tres tokensnan sin problema. Nos ta tende oyente ki despues nos ta kontestá e sui banda di Bon. oyente bo ta liña. Bon tardi. Bon tardi. Aha. Mi kier a hasi un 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 pregunta no ku e himno di regata segun e mester wòrdu toká den e festival di regata paso e promé banda ku subi toka mester eksigié pa e toka e himno di regata esei no a wòrdu toká den e festival di regata. Tin un himno ofisial di regata? Si si esun di Kai kai? No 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 ke e meneer di Rincon Kroon. Su di Agustin Kroon? Si, exactamente. Ok. Bombo. Nos ta scucha di. Ok, bombo. Si. E mi ta pregunta na bo, ta existi himno di Brugada? Cu e ta un himno oficial mi no sa, pero nos ta toke si, nos ta toke durante durante dianan nos ta toke. Nos mes como e bandanan no a toke, pero nos mes a toke con como playlistnan DJnan a toke durante e actividad. Ok. Anto mi bai bek riba e pregunta promé ku ku nan hasi. Eso di topo. Sí, tokante di e bandanan. Sí. Wak mi kere importante ta pa pa menshoná ku na momento ku un banda, por ehèmpel un banda di Kòrsou tambe, ora e sali bai afó e ta kobra hopi mas tantu ku ora e ta lokual ku e ta kobra lokal. Mi sa di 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 eksperensia Di ku nos nos tin. tambe ta imaginando. Sí, p'esei mes. Anto un banda ku ta Un banda di Kòrsou, na momento ku ora e toka na Kòrsou e ta kobra mitar di e preis òf ménos mes di lokual ku e ta kobra ora e ta bin afó. Pasobra ora e ta bin afó ta ménos ta ménos biaha e ta toka pafó. Dus e ta e ta gara un grupo mas grandi i di dos ora e ta e ta hasié mas fásil pa e promotor òf organisadó di evento por por paga e bedrag ei pasobra e ta trèk genoeg hende pa pa por kubrié. Pero atrobe ta mesun kos asina ta na na Kòrsou tambe. Dus mesun kos na Boneiru. Un banda na Boneiru si e bai toka pafó e por e por kobra mas pasobra e ta trèk un grupo grandi ku e no ta toka tur siman einana. Pero e pida ku el a pidi ku e ta sintié komo pago, mi ta imaginá mi ta sintié, e ta haña su ticket, el a haña su dus pasashi, el a haña su kuminda, el a haña hotel, el a haña transport. No ta parti di su preis, te si mas sinti di dje. Anto dikon on top of that e ta bolbe haña un sèn ku ta mas alto ku e banda lokal. Te esei mas mas sinti Sí, esei pero esei ta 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 un ban bisa no sé mi un regla internashonal ku tin ku na momento ku bo bai afó bo por pidi bo tur hende bo bo ta haña bo perdiem bo ta haña perdiem ta lokual ku bo ta wòrdu paga pa dia bo ta haña bo bo estadia i bo ticket. E no ta preis di e Toká mes. No ta preis di toká mes. Esei ta e regla internashonal ku tin. Ke men kualke banda ku disidí ku nan ke bai toka un otro òf ku haña un pedido pa bai toka un otro kaminda, e partinan di ticket, estadia ku kuminda mester wòrdu kubrí dor di esun esun ku ta organisá òf ku ta ku ta bezig pidié pa bini. Sí. Bo sa bo sa mi ta komprondé e posishon di di Topo. Kisas nos tin ku traha un programa spesial riba dje. Pero dis pa mi duna un ehèmpel. Si bo trese Michael Jackson. E ta por parkeer su su avion einan, e ta cobra un bisa 50 mil dólar, mi no mi El a canta dos cantica, subi su avion a bai bek. Bo bo por compara pa bisa, si ta menos precio di banda local, ni artista local. Bo bisa te si bo ta paga 50 mil bo tin paga mitad. No. En ta bai. Ese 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 punto mi kere ku si nos tin ku wak e e popularidat manera bo ta bisa e palabra ta ègt e popularidat e popularidat di kada artista ku e tin ta pone ku su preis ta subi na momento ku manera bo bisa bo trese un un Michael Jackson un hende hopi famá afó ta trese hopi hende tambe anto p'esei e tin su preis karchi tambe dus mesun kos ku kualke otro banda ku ta trese hopi hende e tin su preis karchi ku bo no por bo no por kompar'é eigenlijk ta unu pero di dos mi ke bisa tambe ku no ta asina mi por ta tin bia e feeling ta ku nos no ta gun e banda lokalnan òf nos no ta duna nan chèns pero e aña aki nos a duna dos banda banda chèns ku ta Fali Entertainment ku Vibe Entertainment pa bin ku. artistanan ban bisa un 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 ban bisa artista pa kanta mei kuné pa asina nan tambe por haña chèns pa profilá nan mes komo komo banda krese i pone bon i mi por gaña nan a pone bon bon show i nos tin yen di banda mas lokal ku a pone bon show durante regata Fuyan Boys a trese hendenan huntu hopi great grupo Esto ta toka bon ke nos bandanan Nos tin artistanan tambe ku nos a duna oportunidat, JD ku Sammy Martin tambe ku a pone hopi bon show. Dus nos ta duna e ban e band i artistanan lokal tambe e oportunidat pa por duna un bon show. Pero si bo i i e punto tambe ku ku prijs naturalmente nos ta wak prijs di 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 kada artista nos nos e budget ku nos tin no ta ilimitá. Nos ta nos ta wak e prijs di kada banda nos ta wak si e ta bai den e budget ku nos tin pero si e no ta bai Nos no lo por hasi ora nos ta negoshá wak si nos por por yega na un areglo ku tòg e banda por presentá, pero atrobe ta mesun ku nos hasi ku Kòrsou tambe. Bes e painan sa ku nos ta negoshá preis ku ora nos un banda Kòrsou bisa nos ta tantu sèn e ta kobra, nos ta negoshá kuné tambe bisa no e pero nos tin esaki, ki nos por hasi? Dus e ta un. Give and take. E ta un, si presis. Anto esei ta. Tin bia pa artistanan tambe ta pidi masha hopi kos, nan ta pidi un backstage, nan ke un container ku airco patras pa nan kambia paña. Si, ku hende ku nan ku nan ta pidi, pero nos tambe negosha ku nan bisa nan ey na Boneiru e konan ken por, esaki na bai, bo sa what about esaki, dus ta ta un un negosashon ku tin nan pa pa yega na un areglo ku tur dos hende ta kontento kuné. Mi ta bisa, nos ta sera optimista por otro aña? Bo sa natural, bo, Sí, nos un- cada aña bo sa tin cu haña contrato. Sí, cada aña nos tin cu haña contrato, dus atrobe nos ta nos ta bay evalua tambe cu cu gobierno e siman cu nos ta bay evalua como team mes tambe cu con a bay, nos a evalua un tiki caba, pero nos tin cu haci, nos tur hende ta cansa ainda, dus nos a bisa otro siman nos ta sinta atrobe pa wak con nos ta bay, kico nos ta bay haci, si nos ta bay sigui hacié of si no nos ta nos ta bisa gobierno pa. Danki te aki. Sí, sí. Danki na bo ku bo bia wese ku nos. Danki pa oportunidat. Tur kos bon. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka. Otro pokita, ami ta siña, abo ta siña, i huntu nos ta kana bai dilanti.